mna ndiphangela apha ecala kuward 4. Apha kuloo ward 4 okanye apha esakhe isizwe ndingu-coordinator wele program ekuthiwa ngu-Special Programs Unit, apho kukho amafama angoomama alimayo, afuyayo, athungayo, kukho ulutsha olwenza same thing, kukho abantu aba-disabled, kukho u-HIV and AIDS. Ndafika apha ngo-2005 ngoSeptemba. Umsebenzi endiwenzayo njengegosa lolwimo kukuncedisa amafama ukuba makaphuhle kwizinto zawo azenzayo, noba kusekufuyeni ihagu wacebise, noba kusekufuyeni inkukhu, nasekulimeni umbona, nasekulimeni imifuno, ukwenzela uba kuzanywe uba makuliwe indlala, because injongo karhulumente ukuba makuliwe indlala, akwazi uba amafama akwazi uba makaxhomekeke kuwo. Nalapho ke siyawancedisa ke amafama ekubeni makathi ngexesha loba ku-aplaywa, a-aplayele ii-sewing machines, a-aplayele amantshontsho, a-aplayele ukutya. Ninzi nje into esiyenzayo ukuzama ukwancedisa amafama. I-Workers' Day lusuku lwamalungelo abantu abasebenzi, because ke abasebenzi ixesha elininzi ziba khona ii-challenges abanazo, but ke nge-Workers' Day ndicinga lusuku abakwazi uadresa ezi ngxaki zabo ukuze zikwazi uba ziadreseke, kutshintshe ubomi.